Halo teman-teman, selamat datang di channel Magang Ilkom. Kali ini kami akan memberi tutorial crimping kabel UTP. Alat dan bahan yang digunakan untuk praktek kali ini adalah kabel UTP, konektor RJ45, cutter untuk memotong kulit kabel, tang crimping untuk mengkrimping supaya ujung kabel terhubung dengan konektor RJ45, tang potong untuk meratakan ujung kabel, dan kabel tester yang berfungsi untuk mengetes apakah kabel sudah terhubung dengan baik dan benar. Terdapat dua jenis susunan kabel UTP, yaitu strike dan crossover. Fungsi kabel strike dan crossover secara umum digunakan untuk menghubungkan dua perangkat. Perbedaannya adalah jika kombinasi strike untuk device yang berbeda, sedangkan kabel crossover untuk device yang sama. Fungsi kabel strike digunakan untuk menghubungkan dua perangkat yang berbeda merupakan ujung kabel yang memiliki cara pemasangan yang sama antara satu dengan ujung yang lainnya. Contoh penggunaan kabel strike yaitu menghubungkan antara komputer dengan switch, menghubungkan komputer dengan LAN pada modem kabel atau DSL, menghubungkan router dengan LAN pada modem kabel atau DSL, menghubungkan switch ke router, dan menghubungkan hub ke router. Fungsi kabel crossover digunakan untuk menghubungkan dua perangkat yang sama. Susunan kabelnya yang berbeda antara ujung satu dengan ujung yang lainnya, walaupun jenis kombinasinya kabelnya berbeda, tapi menggunakan kabel yang sama, yaitu kabel UTP. Contoh penggunaan kabel crossover yaitu menghubungkan dua buah komputer secara langsung, menghubungkan dua buah switch, menghubungkan dua buah hub, menghubungkan saklar dengan hub, dan menghubungkan komputer dengan router. Berikut adalah langkah-langkah memasang kabel UTP. Pertama, kupas kulit kabel menggunakan cutter. Lalu kupas ujung lainnya juga. Setelah kulit kabel terkupas, urutkan ujung kabel sesuai pada gambar. Urutkan juga ujung kabel yang satunya.
Setelah warna kabel urut, ratakan ujung kabel menggunakan tang potong. Ratakan juga ujung yang satunya. Kemudian masukkan ujung kabel yang sudah rata ke konektor RJ45. Pastikan ujung kabel sudah terurut saat masuk RJ45. Pastikan juga ujung kabel sudah menyentuh ujung konektor RJ45. Jika kabel sudah terpasang dengan benar, mengkerimping kabel supaya kabel terhubung dengan konektor RJ45. Untuk mengetahui apakah kabel sudah terhubung dengan konektor RJ45, saat mengkerimping, pastikan sudah berbunyi klik. Selanjutnya kita akan lakukan pengetesan menggunakan kabel tester. Jika kabel sudah terhubung dengan baik dan benar, maka lampu akan hidup secara berurutan seperti ini. Oke, cukup sekian video tutorial kali ini. Kurang lebihnya seperti itu. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih. Sampai jumpa.